Assalamualaikum. Oke, kali ini saya kongsikan ya bagaimana cara untuk atasi handphone Redmi 9A yang lupa password tanpa menggunakan laptop, tanpa menggunakan komputer ya. Saya akan tunjukkan cara-caranya. Sebelum itu, sahabat-sahabat, kawan-kawan yang belum subscribe, jangan lupa untuk klik subscribe ya. Oke, kita lanjutkan. Untuk step pertama, kita matikan handphone dulu nih dengan menekan butang power, kemudian klik pada tombol off. Selepas itu kita tekan bahagian volume atas ya dengan power sekali ya, serentak. Tekan serentak sekali. Kadang-kadang ambil masa juga. Jadi biarkan sehingga muncul logo Redmi. Sekiranya belum berjaya, boleh kita coba sekali lagi ya, lepas butang kemudian tekan sehingga berjaya. Apabila muncul logo Redmi, tombol on off boleh lepas ya. Tombol volume atas kita terus tekan ya sehingga muncul tulisan seperti ini. Kadang-kadang tulisan bahasa Melayu, bahasa Inggris. Yang ini tulisan Cina ya, jadi ada agak susah sedikit untuk dipaham. Untuk menggerakkan ke atas dan ke bawah boleh tekan volume atas ataupun bawah ya. Kemudian untuk OK boleh tekan butang power ya. Dan di sini kita pilih yang nomor 2, tulisan nomor 2, kemudian tekan power sekali ya. Lepas itu pilih bagian atas nih. Oke, selepas bagian atas kita tekan power lagi sekali ya, button power sekali. Ini untuk kita web data. Kemudian kita sahkan, tekan pilih bahagian bawah, ini bagian bawah, kemudian tekan power lagi sekali ya untuk sahkan. Oke, tekan power sekali. Di sini dia akan reset data dan kita boleh tekan power lagi sekali. Bila muncul seperti ini, tekan sekali lagi power dan tekan untuk reboot, untuk hidupkan balik teleponnya. Dan kita tunggu sehingga telepon ni on dan tengok hasilnya. Oke, ini adalah yang step pertama ya, step pertama. Untuk on agak lama sedikit, jadi saya percepat video ini. Dan kita tunggu sehingga selesai ya. Saya percepat agar video ini pendek sedikit ya. Biasanya memang agak lama kita tunggu, tapi kena sabar. Jadi masa proses ini jangan tekan mana-mana button ya, biar sehingga keluar sendiri. Tapi sebelum buat step ini, pastikan cas handphone banyak ya. Jangan sampai separuh jalan terus handphone off. Oke, dan sekarang sudah masuk ke ini ya, sudah hidup. Nih, sekarang sudah hidup dan kita coba masuk ke menu. Oke, untuk step ini kita perlu klik inilah dan pilih bahasa. Kita boleh pilih bahasa Melayu sesuai dengan keselesaan lah, sama ada bahasa Melayu, bahasa Inggris ataupun bahasa lain. Dan di sini pilih kawasan, saya pilih Malaysia. Dan di sini sambung ke rangkaian. Di sini kita abaikan ya. Untuk pertama kita abaikan, jangan sambungkan ke rangkaian. Jangan sambungkan ke rangkaian, kita langkau. Kemudian terma dan syarat, sini kita centang, kemudian tekan bagian ujung. Dan di sini masukkan kad SIM. Oke, yang sini kita kena langkau lagi ya. Kita klik bahagian tepi. Dan di sini
bahagian bawah. Ini ya, perkhidmatan Google, kita terima, klik terima. Oke, masa ini kita tunggu ya apa hasil. Dan di sini set kata laluan. Untuk step ini perlu ingat ya, perlu ingat kata laluan. Kita akan buat satu kata laluan baru untuk telefon ini. Oke. Dan kita buat PIN. Buat kata laluan PIN. Di sini ingat kata laluan oke, faham. Klik oke, faham. Kemudian kita boleh buat kata laluan yang mudah diingat ya. Di sini saya contohkan, saya buat kata laluan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, kemudian selanjutnya, dan sahkan PIN Anda. Kita sahkan dengan kata laluan yang tadi 1 sehingga 6 ya. Di sini kita lanjutkan dengan menekan bahagian bawah. Dan di sini di pilihan tema kita pilih klasik dan tetapan selesai, kita sahkan. Oke, di sini pun biasa ambil masa sedikit, tapi step ini biasa belum dapat untuk masuk ya. Belum dapat untuk masuk sebab telefon ini belum di set keseluruhan. Selain daripada Redmi 9A, kita boleh cuba di Redmi lain ya. Oke, kita tunggu sehingga selesai tetapan. Di sini ada sudah keluar dan perlu sediakan telefon. Ni peringatan. Kembali ke pertama ya, seperti yang kita buat pertama. Dia akan balik ke menu yang ni. Dan kita perlu set kembali. Untuk membuka lock kita perlu set kembali. Dan di sini seperti tadi kita pilih bahasa Malaysia. Oke, step bahagian ini kita kena sambungkan ke rangkaian ya. Jangan skip untuk bahagian ini. Ini perlu ya, penting. Kita perlu sambungkan ke rangkaian, sama ada wifi yang ataupun hotspot kita boleh guna. Saya sambungkan dulu ke rangkaian handphone yang lainnya untuk hotspot agar ada internet. Oke, sudah tersambung. Apabila sudah tersambung, kita klik lanjutkan. Kemudian sini kita centang dan kemudian lanjutkan. Untuk memasukkan kad SIM kita lanjutkan. Kemudian tunggu. Proses dia agak lama sedikit ya, mengemas gini. Oke, untuk proses ini ada perbezaan ya dengan proses yang pertama tadi. Ini proses last untuk buka kembali ke menu. Jadi proses ini mesti ingat kata laluan yang kita buat tadi ya. Jadi penting, kata laluan itu mesti ingat. Yang mudah diingati sebab masa ini nanti kita akan masukkan kata laluan yang kita buat tadi. Di sini proses agak lama sedikit ya. Oke, untuk lebih ringkas saya percepat video. Dan apabila sudah selesai nih, kita pilih jangan salin ya. Kita perlu tunggu. Dan di sini membuka kunci selepas tetapan semula kilang. Oke, kita masukkan kod yang tadi kita buat ya. Untuk kod, kita masukkan kod yang pertama kita buat tadi. Kod 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sudah masukkan, kita klik seterusnya. Dan kita tunggu sehingga selesai lagi ya.
Proses ini memang agak lama sedikit. Di sini dia akan minta email dan kita langkau. Apabila sudah masuk kod yang tadi, untuk bagian email akan ada pilihan langkau. Dan di sini kita terima. Dan bahagian sini kita klik OK. Ini kita tekan OK. Dan menambah kemasan akhir. Di sini daftar masuk ke account Mi. Kita langkau untuk step ini, kita langkau ya. Jangan sahkan dulu. Dan untuk sini kita langkau. Dan klik seterusnya. Bagian tetapan tambahan nih. Dan seperti tadi ada pilihan, kita pilih klasik dan tetapan selesai. Kemudian seterusnya kita boleh tunggu sehingga telepon selesai ya. Kali ini insya-Allah tidak akan gagal. Oke, sudah buka. Ini hasilnya untuk step-step yang kita buat tadi ya. Sudah berjaya. Kita sudah format dan buka kod. Ini sangat mudah ya. Tanpa perlu menggunakan laptop ataupun PC. Tanpa perlu hantar ke kedai. Oke, untuk setakat ini sekian perkongsian. Semoga bermanfaat untuk kawan-kawan ya. Oke, sampai jumpa lagi di video selanjutnya dan trik selanjutnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, kali ini saya akan kongsikan satu aplikasi untuk memudahkan
pun boleh membaiki decoder ini ya, dengan syarat anda mempunyai screwdriver dan juga power supply. Sekarang sudah buka, dan biasanya apabila terkena kilat, masalah yang sering terjadi ya, bagian sini iaitu power supply yang akan bermasalah. Biasa akan ada komponen yang hangus, terbakar, dan cara mudah kita ganti satu power supply baru yang paling mudah ya. Jadi tidak perlu bongkar. Sebenarnya boleh kita repair balik, tapi memerlukan masa, dan jika ingin cepat kita hanya perlu membeli power supply baru dan pasang ni. Boleh tengok sini. Okey, dan pastikan power supply yang dibeli itu adalah sama ya. Dan sekarang kita akan buka power supply ini. Di sini ada beberapa skru yang perlu kita buka untuk melepaskan daripada decoder ya. Okay, sebelum tu kita cabut ni kabel daripada elektrik. Cabut kabel daripada elektrik ya dengan menekan dan menarik. Dan kemudian kita lepas bahagian sini, bahagian mainboard kita lepas. Okay, kita tarik perlahan-lahan sambil menggoyangkan. Sudah terlepas. Sekarang tinggal membuka power supply. Okay, kita guna screwdriver ya. Ini ada beberapa skru yang perlu kita buka untuk melepas. Ini cara mudah ya. Walaupun tanpa basic elektrik, anda boleh melakukannya, tapi harus membeli peralatannya ya. Oke, kita buka satu skru lagi yang tertinggal. Oke, sambil menggoyangkan kita buka. Ini adalah power supply untuk Next Parabola. Ni yang lama dan sebelah ni yang dalam kotak baru. Kita buka dan bandingkan. Okey, ini yang baru. Jadi tidak perlu pening-pening untuk tukar satu-satu dan mencari mana yang rosak. Kita tukar sekali semua. Harga pun tidak mahal ya. Ni pastikan kabel sama. Sebab power supply Next Parabola ada dua jenis ya. Untuk merah biasa 4 pin. Di sini kita boleh tengok 1, 2, 3, 4. Yang ni pun 4. Jadi untuk kabel ni memang ngam ya. Untuk Next Parabola hitam dengan putih biasanya power supply dia tidak sama ya dengan yang merah. Ni kita pasang yang baru dan nanti kita tengok hasilnya. Kita pasang seperti tadi, pasang, kemudian kita akan pasangkan skru ya. Oke, kita pasang.
hanya ada beberapa skru ya untuk menukar part nih, jadi sangat mudah. Ini kita pasang balik kabel dia, pastikan ngam ya, sesuai. Oke, sudah terpasang. Yang ini pun kita pasang balik daripada kabel elektrik. Oke, ini tinggal kita tekan turun untuk memasangnya ya. Dia seperti ada klip ya. Nih. Dan setelah siap semua, sebelum kita pasang casing penutup bagian atas nih, kita coba on-kan dulu ya, agar tidak kerja dua kali. Oke, kita pasang plug dan on-kan soket. Kita tengok hasil dia ya. Di sini kita boleh tengok decoder sudah boleh on ya. Dan tunggu sekejap untuk ni kita boleh tengok ada nombor yang keluar. Sekarang decoder sudah normal, boleh on balik ya, dengan menukar power supply. Hanya memerlukan screwdriver untuk mengganti tanpa alat lain ya. Sangat mudah. Oke, jadi setelah on, kita bolehlah pasang nih penutup bagian atas. Setelah kita pastikan decoder sudah boleh on, kita boleh pasang penutup bagian atas nih. Dan kita pasangkan kembali 4 skru yang sudah buka tadi. Oke, sudah terpasang. Dan apabila sudah terpasang, kita coba sekali lagi ya untuk on kan. Di sini kita boleh tengok decoder on seperti biasa. Sangat mudah cara untuk membaikinya. Decoder yang terkena kilat ya. Oke, ini adalah power supply yang tadi, yang lama yang sudah rosak. Dan kita boleh tengok di sini komponen ada yang terbakar ya, bagian sini. Dan tidak semestinya hanya itu ya, biasa apabila komponen itu rosak, komponen lain pun akan ada yang rosak ya. Dan di video lain saya akan tunjukkan bagaimana cara untuk membaiki ini. Nih. Dan jika decoder Anda mempunyai masalah yang sama, bolehlah beli power supply ini ya. Cara mudah untuk membaikinya tanpa fikir mana yang rosak ya, tinggal tukar nih. Oke, untuk yang ingin mendapatkan power supply, boleh cari mana-mana installer yang terdekat, ataupun boleh komen ya, komen di video ini, dan saya akan bagi nomor untuk mendapatkan power supply ini. Oke, sekian untuk perkongsian kali ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, kali ini saya akan kongsikan bagaimana cara untuk menukar bot SatFinder. Ini saya tunjukkan cara tukar bot SatFinder. Di sini saya menggunakan SatFinder GT Media. Ya, nih kita boleh tengok sini GT Media, dan saya akan tukarkan dengan bot iBrabox yang telah rosak skrinnya, dan saya akan masukkan ke GT Media ini. Oke. Dan untuk kawan-kawan yang belum subscribe, sebelum itu jangan lupa untuk klik subscribe dan juga tekan lonceng. Oke, kita teruskan untuk membuka SatFinder ini. Kita menggunakan screwdriver dan membuka, ada 6 skru di sini.
Ya, kita buka semua skru yang ada dan juga bahagian atas konektor untuk sambungan ke LNB ya. Nah, ini setelah buka skru, jangan lupa perlahan-lahan untuk membuka, sebab di dalamnya ada kabel. Takut jika terburu-buru kabel akan putus. Ini perlahan-lahan buka. Di sini kita tengok ada beberapa kabel ya, antara satu dan bateri di sebelah kiri. Oke, nih penampakan dia. Dan untuk pertama kita buka bahagian sini, yaitu bahagian ke power screen. Oke, nih apabila sudah dibuka, kemudian kita buka lagi sambungan ke screen. Ini kabel yang banyak nih. Oke, cara membuka kita hanya perlu menarik sedikit lock dia. Apabila sudah tarik lock, kita bolehlah tarik perlahan-lahan kabel tersebut. Oke, harus berhati-hati ya, jangan sampai ada kabel yang putus. Oke, setelah buka ini boleh tengok nih. Ini kita boleh tengok board yang akan kita tukar, motherboard yang akan kita tukar nih. Sekarang kita akan pisahkan daripada cover ya. Oke, sebelum buka harus cek kembali. Seperti ini masih ada satu skru yang melekat ya, jadi kita perlu buka agar senang untuk terpisah daripada cover. Oke, ini kita buka skru, dan apabila skru sudah dibuka, bolehlah kita lepaskan motherboard ini daripada casing dia. Oke, jangan lupa perlahan-lahan untuk membuka, sebab di dalam ada beberapa kabel ya yang tersambung ke speaker dan juga bateri dan juga on off. Di sini kita boleh tengok ada 3 sambungan. Jadi jangan terlalu cepat membuka ya, harus perlahan-lahan. Jangan sampai kabel tersebut putus. Oke, di sini kita tengok ya, ada 3. Dan kita ambil board eyebrow box ini. Pastikan sambungan dia sama ya. Di sini ada perbezaan sedikit, tapi kita boleh guna. Kita boleh guna ya, sama size untuk masuk. Dan kabel pun sama, ada 3 konektor kabel ya. Jadi kita lepas satu persatu. Untuk kabel on off, speaker, dan juga kabel dari bateri. Ini bahagian bawah dari bateri. Kita lepas dari bateri. Apabila sudah selesai, bolehlah masukkan board yang baru. Oke, nih sudah selesai terpisah, ada 3 sambungan ya, nih. Dan kita masukkan, kita sambungkan nih. Ini untuk dari bateri ke board. Caranya sangat mudah ya. Dan yang ini dari speaker dia, dan satu lagi ke button on off. Pasang dia button on off nih. Oke, setelah terpasang semua, kita bolehlah pasang balik mainboard ini.
Oke, di sini kita buka dulu nih supaya tidak menghalang ya bagian atas untuk sambungan ke LNB ini, agar lebih mudah ya. Sekarang kita pasang, tekan perlahan-lahan dan pastikan kabel yang ni tidak sangkut ya. Pastikan di laluan dia yang betul. Oke, kita masukkan, pastikan port HDMI dan juga sambungan lain semua nggak masuk ya. Oke, sudah masuk. Di sini kita boleh tengok sudah masuk. Cuma ni bagian sini tidak seberapa senter ya, ada beza sedikit, dan saya akan coba congkil sedikit untuk selaraskan. Oke, sudah selesai dan kita boleh sambung ke buat screen nih ya, bagian screen. Mula-mula sambungkan kabel tuh, kemudian nih sambungkan kabel yang ini. Harus berhati-hati ya, jangan sampai ada kabel yang terputus ataupun terlepas. Sebab satu kabel terlepas boleh mengakibatkan decoder tidak Satfinder ini tidak berfungsi dengan betul ya. Kita pasangkan perlahan-lahan. Oke, setelah selesai terpasang, kita bolehlah tutup. Ini kita tutup. Oke, selepas tutup pastikan semua rapat. Dan sebelum pasang skru, kita kenalah cuba dahulu sama ada Satfinder ini berfungsi, boleh on atau tidak ya. Ini boleh tengok sini sudah on dan tulisan iBraVox, sebab kita menggunakan bot iBraVox. Oke, sini boleh on ya, normal. Setelah kita pastikan semua normal, ini kita cek satu persatu semua normal sistem dia, kita bolehlah matikan dan pasang skru. Kita pasang nih 6 skru. Oke, kita pasang bagian ini, bagian atas. Oke, selesai penukaran bot untuk iBraVox masuk ke GT Media. Ini kita coba onkan sekali lagi dan berfungsi dengan normal ya. Oke, apabila sudah coba dan berfungsi dengan normal, kita coba sambungkan ke piring ataupun disk dan kita tengok apakah fungsi untuk mendapat signal satelit berfungsi dengan baik. Kita coba ya. Di sini saya menggunakan
satelit SES 9 yaitu Next Parabola, dan saya akan cuba pasangkan Satfinder ini untuk cek sama ada signal muncul ataupun tidak menggunakan Satfinder yang baru di repair ini. Oke, di sini kita boleh tengok ya, sudah on, dan kita cek signal satelit. Kita masuk ke installation. Oke, di sini kita boleh tengok normal, intensif signal, dan juga quality signal semua normal. Untuk Next Parabola ada 74% di sini. Oke, sekian perkongsian saya untuk kali ini ya. Semoga bermanfaat untuk kawan-kawan semua yang ingin membaiki Satfinder sendiri. Bolehlah coba cara ini jika ada menjumpa bot ataupun screen yang boleh disatukan. Oke, sampai berjumpa di video selanjutnya. Jangan lupa. Assalamualaikum. Oke, kali ini saya akan kongsikan bagaimana cara untuk setting dan pasang Next Parabola combo ini ya, agar mendapat siaran Malaysia dan juga Indonesia. Ini adalah tampilan depan dia untuk mula Next Parabola. Dan untuk bahagian dalam ini kita dapat kabel RCA dan juga remote. Ini adalah tampilan bahagian hadapan untuk mula Next Parabola. Oke, untuk fungsi dia, decoder ini boleh menggunakan antena dan juga piring satelit. Di sini kita boleh tengok ada dua tempat sambungan, satu untuk satelit menggunakan piring, dan juga yang satu lagi menggunakan antena biasa ya, untuk siaran MyTV Malaysia. Dan caranya saya akan tunjukkan bagaimana. Oke, sekarang kita sambungkan ya. Cara sambungkan kabel sangat mudah ya. Yang ini kabel daripada antena untuk MyTV. Pastikan ngam ya. Ini untuk MyTV, dan pastikan antena tu memang ada signal, arahkan ke pemancar. Ini sudah terpasang antena dan juga piring. Kita akan coba hidupkan. Oke, kita hidupkan TV dan mulakan setting untuk Next Parabola combo ini. Sebenarnya Next Parabola combo ini, perbezaan dia dengan yang merah, cara setting tidak banyak beza ya, sama. Oke, biasanya kalau macam ni kan, saya pasang, saya akan padam semua siaran yang ada. Sebab ada beberapa siaran kadang kena kemas kini ya. Ada siaran yang tidak dapat, dan saya akan padam keseluruhan siaran terlebih dahulu. Oke, untuk padam boleh tekan menu dan juga pilih. Ini boleh tekan menu ya, tekan menu dan kemudian pilih daftar siaran TV. Apabila sudah pilih daftar siaran TV, kita pilih hapus. Boleh tengok sini, hapus dengan menekan nombor 3 di remote. Oke, apabila sudah tekan nombor 3 di remote, kita tekan exit, keluar, dan dia akan keluar tampilan begini. Kita pilih ya. Oke, sudah terpadam semua siaran yang ada, dan kita mulakan untuk mencari siaran.
Oke, mula-mula kita masuk menu dan pencarian siaran. Di sini saya biasa search untuk MyTV dulu ya. Oke, untuk MyTV dulu, terrestrial, kita masuk di terrestrial. Kenapa saya pilih terrestrial dahulu? Sebab apabila kita pilih ini, siaran dia akan berada di atas. Jadi kita pilih ini, kita boleh carian automatic ataupun manual. Untuk lebih mudah, boleh cari otomatis. Tapi pastikan antena cukup oke ya untuk mendapatkan signal, dan pastikan melebihi bumbung rumah dan halakan ke pemancar. Kemudian kita bolehlah search otomatis. Kita tunggu sehingga siaran dia muncul ya. Oke, di sini ada penampakan siaran, ada 8 siaran yang sudah masuk untuk MyTV. Dan sekarang ada 18 siaran MyTV. Oke. Kita boleh tekan exit ya. Dan oke, biasanya lepas scan, yang ini ada pilihan siaran radio saja, jadi kita kena ubah ke radio dan TV ya untuk mendapatkan siaran TV juga. Dan caranya sangat mudah, kita ambil remote. Di sini ada TV radio, kita tekan sekali untuk siarannya. Nah, oke, sudah ada siaran untuk MyTV Malaysia menggunakan antena. Di sini boleh tengok ada 18 siaran semua untuk siaran Malaysia. Oke, sekarang kita cari untuk siaran Indonesia. Kita masuk ke menu dan pilih satellite. Di sini ada 2 pilihan, yaitu Nextelcom dan Nexkuben. Untuk yang menggunakan piring parabola yang besar boleh menggunakan Nextelcom, dan yang menggunakan piring kecil seperti piring Astro dan lain-lain boleh menggunakan Nexkuben ya. Di sini harus ada signal ya. Ada hijau seperti ini baru boleh scan. Sekiranya tidak ada hijau, boleh cari dulu dengan putar piring. Boleh tengok di video saya yang lain ya, bagaimana cara untuk mendapatkan signal. Oke, sekarang kita scan. Cara scan, kita hanya perlu tekan warna biru. Kemudian di sini kena ubah, carian buta ni kena ubah. Kita ubah ke cari semua. Jangan pilih carian buta ya. Kenapa tidak harus pilih carian buta? Sebab bila kita buat carian buta, channel lain pun akan masuk yang selain daripada Next Parabola. Sebab di satelit SES 9 ni ada siaran lain ya selain daripada Next Parabola. Ada siaran Filipin. Jadi bila kita scan, siaran Filipin yang tidak dapat buka tu akan masuk sekali bila kita scan ya. Oke, yang ada ni ada 3 transponder yang Next Parabola gunakan. Selain daripada ketiga frekuensi itu, bukan transponder Next Parabola ya. Oke, sekarang kita tengok di sini ada 111 siaran keseluruhan untuk siaran Next Parabola dan juga siaran MyTV Malaysia. Untuk susunannya, siaran Malaysia bagian atas,
Sebab itu saya scan pertama agar dia berada di atas. Oke, kita boleh tengok sini semua, dan bagian bawah ini adalah siaran Indonesia, yaitu siaran Next Parabola. Siaran Next Parabola combo ini sama seperti Next Parabola merah ya, tiada beza, cuma beza dia ada tambahan siaran MyTV menggunakan antena, dan jumlah siaran pun sama, langganan pun sama. Kita boleh tengok sini keseluruhan siaran yang ada. Untuk yang tidak jauh daripada pemancar, saya sarankan untuk menggunakan Next Parabola Combo agar dapat siaran Malaysia dan juga Indonesia. Kita boleh tengok sini siaran Indonesia, ini semua Indonesia hingga 111. Dan untuk Malaysia bagian atas ini, oke, sekian saja perkongsian saya mengenai Next Parabola Combo ini. Semoga bermanfaat untuk kawan-kawan semua. Oke, ini adalah kotak untuk Next Parabola Combo. Di sini ada tulisan combo ya, jangan salah beli. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, kali ini saya akan kongsikan ya, dan saya akan review satu decoder yang akan keluar di pasaran, yaitu decoder Botato My Freeview. Nih, decoder ini belum ada di pasaran buat masa ini ya. Sebelum tuh saya akan review apa kelebihan dia menggunakan decoder ini. Ya, salah satunya yaitu support untuk DV3S2, PVR, EPG, dan time shift USB. Kita boleh menggunakan USB ya, dan support H265. Oke, decoder ini menggunakan piring ataupun disk untuk mendapat siaran MyTV ya. Jadi bagi yang tinggal pendalaman yang susah untuk mendapatkan siaran MyTV, yang belum ada pemancar terdekat, boleh menggunakan decoder ini. Kita menggunakan piring ya, full complete with DVB-S2. Ini kelebihan-kelebihan yang ada. Dan selain daripada siaran MyTV, dia boleh dapat ada beberapa fungsi yang menarik lagi untuk decoder ini, yaitu Botato. Saya akan tunjukkan ya kelebihan-kelebihan dia satu persatu. Ini dia support micS ya, boleh connect telepon ya. Ini decoder dia kecil saja, kita boleh tengok sini, kecil tapi berguna. Ini dia kecil, tampilan hadapan dia seperti ini, My Freeview Botato, dan ini belakang dia, dan hanya ada satu tempat, yaitu untuk masuk sambungan LNB, dan tidak mempunyai sambungan untuk antena ya, tidak support untuk antena. Decoder ini hanya menggunakan piring dan boleh menggunakan HDMI ataupun AV out nih. Dan juga adapter 12 watt untuk menghidupkan decoder ini. Ini hanya sebesar tapak tangan ya, kecil tapi berguna. Dan dengan menggunakan decoder ini kita tidak perlu risau ya, sebab decoder ini sudah ada kelulusan daripada MCMC. Boleh tengok sini ada stiker yang dilekatkan, jadi kita tidak perlu risau ya.
Nih boleh tengok stiker yang dilekatkan, memang disyorkan. Dalam kotak ni ada remote dan juga kabel HDMI dan adapter ya. Oke, kita lanjutkan, tapi sebelum itu jangan lupa subscribe ya guys. Oke, kita teruskan ke selanjutnya. Oke, sekarang saya on kan decoder ini untuk buat tato. Nih saya on kan. Saya menggunakan LCD yang kecil saja ya. Kita tengok apa fungsi yang ada menggunakan decoder ini. Ini seperti biasa, siaran MyTV semua on. Ya, ini kita boleh tengok siaran MyTV. Ini sudah semua saya set ya, dari piring sampai ke setting semua sudah saya set. Jadi gambar memang sudah ada sedia lah ya, tidak perlu set. Ini TV 1, TV 3, dan ada beberapa channel lagi. Dan kelebihan dia, selain daripada MyTV, boleh dapat support untuk Nin Media, yaitu siaran Indonesia. Nih boleh tengok sini siaran Indonesia, dia boleh buka ya, tidak sama seperti decoder MyTV yang diberi dari kerajaannya, tidak sama. Nih kalau MyTV yang free itu biasanya untuk siaran ini dia tidak boleh buka ya, tapi untuk Botato ya, Botato yang akan datang keluaran nih boleh buka untuk siaran Nin Media. Kita boleh tengok siaran Indonesia menggunakan decoder ini sekali. Ini boleh tengok Trans 7 ya. Untuk mendapatkan siaran ini kita tidak perlu menggunakan banyak piring ya, hanya satu piring, sebab kedudukan MyTV dan siaran Nin Media Indonesia ini memang satu arah, jadi hanya satu piring dan kita mendapatkan kedua-dua siaran nih di dalam decoder sekali ya. Untuk disk, ini untuk setting disk dia, frekuensi dan lain-lain lah. Ini sekarang transponder MyTV, tapi kabur ya, tidak dapat tengok. Saya akan tunjukkan satu lagi installation di sini. Saya akan tunjukkan di sini frekuensi yang saya gunakan untuk MyTV dan juga Nin Media di decoder ini. Saya masukkan 3 transponder. Ini boleh tengok 11490 untuk MyTV dan 12655 untuk Nin Media, dan satu lagi 12415 untuk Nin Media juga. Jadi bila semua tu digunakan, ni contoh untuk menggunakannya kita boleh connect ke telefon dan langsung guna ya. Dan untuk cara penggunaannya, untuk cara connect saya akan kongsikan di lain video ya. Untuk kali ini saya kongsikan kelebihan dia sahaja. Ini boleh tengok sini, kita boleh menggunakan handphone untuk memindahkan channel ataupun menambah suara dan sebagainya ya. Ini berfungsi seperti remote juga. Kita boleh masuk menu setting menggunakan handphone saja ya, tanpa remote boleh berfungsi, tapi dengan syarat kita kena connect ke decoder ini dengan telepon, dan caranya akan saya tunjukkan di lain video. Nih
Kita boleh masukkan nombor contoh untuk TV3 103 dan siaran pindah ke TV3. Nah, TV2 102 dan siaran akan pindah ke TV2 hanya menggunakan handphone ya. Dan bukan itu saja, ada ciri lain lagi, kelebihan untuk decoder Botato ini. Apa dia? Oke, saya akan tunjukkan lagi kelebihan yang ada. Nih, boleh akses internet menggunakan handphone terus masuk ke TV. Nih, ada YouTube, Facebook, dan lain-lain. Oke, untuk yang ingin tengok live TV, seperti sekarang Nin Media tidak ada siaran Indosiar. Saya akan buka siaran Indosiar menggunakan handphone ya. Menggunakan handphone kita cari siaran Indosiar live. Dia akan terus live ke TV juga ya. Walaupun dalam channel list itu tidak ada Indosiar, tapi kita boleh buka dan sambung ke handphone. Ini kita cari dulu untuk siaran Indosiar channel saluran TV. Ini banyak saluran TV, semua ini live TV ya. Tinggal kita connect dan langsung tersambung ke TV. Ini dia live Indosiar. Sebab tiada siaran Indosiar, kita connect langsung ke TV, ke handphone dan menonton Indosiar. Oke, apabila kita klik, dia akan sini buat permintaan. Dan kita perlu tekan OK untuk confirm. Untuk buka siaran tu kita kena tekan OK di remote ataupun di handphone pun boleh ya. Seperti ini, kalau di sini saya menggunakan handphone, hanya tekan OK. Dan kita tunggu sebentar, siaran pun terbuka, siaran Indosiar. Boleh tengok sini. Ini adalah satu kelebihan dia ya. Boleh connect telefon dan menonton live TV yang ada di handphone terus ke TV. Kalau kita ingin balik, kita hanya tekan back dan kemudian tekan OK. Balik ke asal, dia balik ke TV2 balik ya. Oke, selain itu ada lagi ciri lain ya. Selain itu ada ciri lain, kelebihan dia. Boleh tengok sini ada Disney M3U DLNA IP camera, dan saya tunjukkan screen live. Apa fungsi untuk screen live? Kita boleh buat screen mirror menggunakan decoder ini terus sambung ke handphone. Saya tunjukkan ya. Fungsi dia seperti ini. Kita connect dulu di start, kemudian cache screen. Dia buat permintaan di sana. Tekan OK untuk confirm. Kita pilih ke remote dan tekan OK. Sekejap lagi handphonenya akan terhubung ke TV. Seperti ini case ya fungsi dia. Itu gambar sudah keluar. Nah, gambar sudah keluar. Apa yang ada di handphone akan keluar di TV. Ini kelebihan dia, tanpa menggunakan kabel ya, terus tersambung antara decoder dan juga
handphone. Kita boleh langsung connect ya. Oke, banyak lagi fungsi dia ya selain ini. Jadi kalau ingin lebih tahu, bolehlah beli satu dan coba sendiri. Sini saya exit dulu. Dan dia kembali ke TV 2. Oke, itu fungsi-fungsi dia. Sebenarnya banyak lagi ya. Ini banyak lagi fungsi lain. Kita boleh terus connect dari handphone. Video-video di handphone terus masuk ke decoder dan macam-macam lagi ya. Gambar boleh langsung masuk ke decoder dan keluar gambar di TV. Ya. Oke. Untuk masa ini sekian sahaja ya perkongsian saya mengenai decoder ini ya. Dan saya akan kongsikan cara-cara untuk connect ke telepon di lain video ya. Saya akan tunjukkan cara-cara dia. Untuk saat ini sampai sini saja. Semoga kita berjumpa lagi di video seterusnya. Dan kawan-kawan yang belum subscribe, jangan lupa subscribe agar tidak ketinggalan video selanjutnya apabila saya upload ataupun saya saya bagi video yang terbaru. Oke, sekian saja. Assalamualaikum.